Аверга Сити Продакшн при поддержке Кейджи Клаб Продакшн. Представляет фильм «Пон». Главный тролля Жукарбек Бешляли, Казакбаев Алтынбек, Азабат Исмаилов и Бедер Музакожой. Продюсер Аскедов Юстер, режиссер Кубадыч Курбанбек. Вот эти почем? Эти по 350. А вот эти? Эти по 250. А вот эти? Эти 150. А вот эти? Эти по 100 солов. За 90 дадите? Хорошо. А сдача? Сдача оставьте. Стефано Торини! Bene, bene, come va? Hai ricevuto soldi? Assicurarsi a 100.000 dollari. Stefano, hai mandato il quadro? No, ti mando ora, domani sarà all'aeroporto, come abbiamo concordato. Grazie mille, Stefano. Azamat, vieni in Italia, ti faccio vedere la città. Grazie, grazie. Forse ora vediamo. Ok, ciao. Parleremo dopo. Ciao, ciao, Stefano. Tanti saluti da Kyrgyzstan. Jaşı galotto, Stefano. Шеф, сіз аңыз сен мұндай жақшы таза сөйлейді екенсі. Шеф, англисте сөйлескен жоқ. Итальянша сөйлеспеді. Сен нөмірі сұрап отыр. Өзің жапшы. Не болды саған? Не болыш керек? Не болды алты. Не болды? Ей! Қой амай. Қой! Құшпа, жөз сөйлеспейсің бе? Чоңын ауылдарсың, ұялбайсың. Бич кастан бөлі үшін жүресің, қырылыш. Оқының өткен өрге 4 жыл болды мұнай. Дағыл үшін өзің. Сәлем кең балалар үйленді, жайланды, бала шақалы болды. Бұттарына тұрды бизнес қылып, сен жүресің, сөлдіріп. Сөйлеп болашы да. Кешіп қойыңыз шеф, кешіп Азатбек кетіп қалды жетінші, вообще айтады. Азатбек емес, шефті айтпам білеміз. Жұмыстан шеф деп қайырласың. Сіз мен бөлеміз, тошын жұмай кеде жатпаймын. Бөлемес мен саған. Сен де маған бөлемес. Мен саған бөле, сен маған бөлемес. Түсіндің бе? Шеф деп қайырлама. Мақа шеф етінші айтылам. Давай. Ана. Жұмыс бойынша болдар. Бұйырса жақсы жаңалық бар. Құдай бұрса ертең картина келеді Қырғызстанғачы. Ошондықтан жақсылап даярданыш керек. Ертең мен барып аэропорттан алып келеміз үшеуіз. Маған ертең мен сағат 8-ге кешікпей келеді. Түсіндіңдер ме? Үшеуіз барамыз, суретті тазалаймыз картинаны. Аукционға шейін жетіп қалуымыз керекпіз. Егер аукционнан 100 мың доллардан қымбатырақ өтіп қалса, анда үште бір бөлім сіздерге беремін. Байымыз, бизнес боламыз. Сіздер картинаны 100 мың долларға сатып алдыңдар ғой. Ол? Шеф, ертеңші, ертерек сіз аукционға барыңыз да. А біз шумы көз аэропорт қорып, чемодан да алып, батылай келе аласыз. Тұра ұшыңа? Тұра, тұра. Сіз бізімен бар оғар ол болу қоңызда. О? Біз барып тұрып, бізге мойынша бар, бізге мойынша алып келе аласыз. Шына қалды. Ана. Шына қалды. Ертең мен үкен кешікпей барыла, картаны алып келе. Аңызша мен барып, аукцион дайырдап, қонақтар тосып, бітпарын зыққылы өрек. Шына қалды. Алды сүретті, чамадан алып келесіңдер. Артында бүтіп бар жазылған қайсы рейс, сат қанша да қонот, қайсы терминал түсінді. Ау. Сүресіне ақылы мақылы. Бізден дәртен кеу бар, дайырдан өрелі? Дайырдан өрелі. Сілер бар, дайырдан өрелі? Мен болса аз мақта скульптура заказ келген, үшін алып бар. Мақыл мен үшін. Кешік бөгілі, ей! Thank you.
Айдоске, жаңыч, точно біздікінде чемоданыч. Бір машинасы салып тұрып, айдап кетіп қолбады. Анан? Жоқшыш кетті дейсің. Жөнің оқшыш кетті ғой, демірат. Бәлкім оқшыш кетті. Алло? Кім бұл? Қандайша кім бұл? Тұрғашы шеф. Қатын алдыңар бұл? О, біз мұна аэропорттан шығып артасыз. Дағы жол үшін тамашыласам, башын жолым. Түсін мү? Хорошо, хорошо, шеф, хорошо. Не? Кет азын ғарды. Номер 18. Скульптура. Узын 60 сантиметр, турасы 70 сантиметр. Жазалған материалы бронзадан. Темасы таламай. Скульптуран авторы Кебек Улы Нурлан. 20-чы кылымға таңдық скульптура. Баштап қовасы 30 мин доллар. Аукцион башталды. 33 мин доллар. 33 мин доллар. 99-чы номер 33 мин доллар. 35 мин. 35 мин доллар. 77-чы номер. 36, пожалуйста. 13-чы номер. 36. 13-чи номер, так. Дөрі кімбер чілер? 38. 38 мін. 38 мін долар. 38 мінден кімге өріп біреді? 97 мін. 38.400. 38.401. 38.402. Өлі өм кетсін. 38.500 долар мұна, кетті. 99, 38.501. 38.502. 38.503 сатылды. Музыканы ұқпайлы, ә? Емді қотырып салдым. Қойыз мұшыға кайфтың бар мұзбай. Хей, неге сенден сұрашы берек бі? Бұл анкен бұл мен машинам ұқтың ғой, тебе жүр ештекеге. Жүсіңа, пожалуйста, қотырып қойшы десең, қотырып қой мен ділі. Қандайша сенің машинан. Бұл машинаны шеф өкөз қалып берді ілі, так что өкөзің машина ұсы. Мен айдап жүрім, значит, мен машинам. Жемде сен правалың жоғыты қолсаң, мен күнөлім бі. Так что бұл мен машинам. Қандайша сенің машинан. Сен қолың мөрімен шық, мөт ұрбай қалма, мақұл ғой? Әй, мен сені мөнт өле қойдым, сен мөнт саласын да. Сен че? Мөнт емеш, мөнт емеш бол, мөт ұрбай қалма, ұқтың ғой? Әй. Тоқта! Тоқта сайыншы мен мұнартан азыр. Тоқта. Шақал, тұш! Аза! Баштағайсыз, онықты баштағады отпай. Олы баштаға, күт отшын. Аз барам, екен, бір тұчып ол. Ол ғой? Барам, барам, аз, екен. Э? Ол. Олы! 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 Жерсала, құтып. Алло? Қақтасың, рақмақтарай. Жолды орта, шеф. Не алды отасың, не? Маштан дөне олған жоқ. Жоқ, о, үшінлен, үшінлен, жолды орта осы. Ол мөті уақыт бұрым, оның үшіне келмесіңер. Башыңар жолым, құтарғы? Ол. Не дейді? Шеф, түкі башталып тұр, ауқтың бас кеттік.
Кезек сұланар. Құрматты айында жаңа мырзалар, құрматты қонақтар. Бізде біраз мәселе болып қалды. Бізде кейінгі лотта номер 19-шы лот 3 картина триптих болмақ, 3 сериядан тұрған. Бірок ортоңғы сериясы азыр чет мемлекеттен келді Қырғызстанға. Документацияменен Құдай бұйырса 10 минуттың ішінде залға келіп қалады. Келгеннен кейін бастайлы, 10 минут күте тұрасыздар ғой. Қырғыздар үшін кешіккенсі қашан тоқтатасыз я? Мен 10 минуттен кештеген деле чечпейт ко. Бираз маселе болуп калды. Азамат мырза, баштай берели, убакыт аз, время деньги. Тугандар, азаке, чилне баштай берели. Картина жолдо экен, 10 минутта келет. Кандай дейсиң, тугандар? Турабы? Тура, тура, баштай берели. Баштай бериш керек уже. Жумуштун баары калып атпайбы бул жакта. Каршы болбосоңор анда баштайлы, э? Баштай бериш керек. Эмесе лот номер 19. Триптих, 3 сериядан тұрған картина, сайма түрінде вышивкамен тартылған да. Сайма графика деп қойыңыз. Бұл картинаның темасы сұрақ. Бұл картина 14-ші және 15-ші қылымдарға таңдық. Уламыштар бойынша авторы Далышыл ортодағы азыр келе тұрған картинаның ортосында сұрақ беріп жатқан кеше өз екен. Ұшыл сұреттен кейін башалынған. Осы жатқанда өлердің алдындағы селфи қылды да, селфи перетсі берді. Кетересер. Емесе, баштап қобасы 100 000 доллардан баштайыз, аукцион башталды. 54. 110 000 доллар. 54, 110 000. 117. 117. 120. 120 000, 34. Кім көрек? 37. 150 000. 70-ші номер. 172. 172 000. Бәрекелді. Арбағы разы болсын картинаны дейсін. Арбағы разы болсын, байке. Жақшы, кім көріп бәрі? 200 000. 200 000. Бәрекелді, бәрекелді, байке. Красавчық. Так, 200 000 бір. 200 000 екі. 220 000. 220 000. 220 000, ай, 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 жағымды ой кекенсі байке. 55-ші номер, 55-ші номер, 220 000, 63. 220 000. Анан, 10 түрі. 10 түрі? 10 түрі, бізде мұндай болып тұрда. Ладына, кіргізер өлі, 10 түрі, 10 түрі, бір түрі қанша олады ұшында? Ең арзаны 2 000 доллардан. 2 000 доллар, так, 10 түрі 2 000 доллар ұшында, 20 000 доллар ұсы, 240 000. 240 000, 63-ші номер, кім көрек? 230 000. Анан көлдің жегінен 3 гектар жер, жер болды дегенде 40 000 долларға кетеді. Ошондо 270 000. 270 000 12. 270 000. Тө, жер қаралашқандай соң болады туғандар. Баланс беріп жүрген чемоданды алып келдім. Ай, қандай барып келдің? Жақсы жерге барып келдім, бензин албай қалды. Бензин? Азыр бензинге. Аман есен барып келсең еле болды. Мен қойым мынакей. Бұға, Клаража, 200 сомға 5-50 литр бензин келеді да. Мен шарға, тем более аэропортқа шейін барып келдім. Мен өзімде 30 литрдей бензин бар болды. Баштадың ба баяғы? Мен анда мұны да қошу бол. Бұл діле жетпейді, Клаража. Емнеге жетпейді, жетет, жеткір, жетпесін. Дайым әлі үшін төресіз? Ой, дайым әлі, мен үшін төрем, бүші сен үшін төресің бір. Әсем, оңдай кішіне кегезіңде, жолыма көтеріп сені бақтым әлі, ғой?
Уже түкөнгө киргенде акчам жетпейт десе болбой, момпаш алып берчи дечпес белек. Белиң дегенен койсо эле бары жетет. Андан көрө кел, бутун чамадан дач көрөлү. Балам мени салыпсыз. 270 000 бир. 223. 290 000. Майлишка. Оо, красавчик. Ух. 290 000 күн көбүрөк берет. 290 000. 290 000 1. 290 000 2. 290 000 3. 300. Кечирес, кайра кайталып койсоң. 300. 300. 300 000. 24-чү номер 300 000. 300 000 1. 300 000 2. 300 000 3 сатылды. Кутуптайбыз. Колчоолар, колчоолар. Картинан сыкпозмага. Оо, айымдан жана мыржалар мынакей картина дагы келди бизде. Колчоолор менен тосо алабыз келиңиздер. Сиз сактан шүпериңизди тыгалабыз келиңиз, сактан шүпериңиз. Өз колуңуз менен ушул картинаны азыр чамадандын ичинен алып чыгабыз. Колчоолор туугандар. Пейлиң дегенен койсоң эле жетет алдыга дейм биз. Оо, анасы алтын бере берген го. Эле дейм десе. Кач. Мм, паролун билесизби? Паролун. Паролун да бар. По эсимде жок, жазып алган. Азыр. Жаз. 1. 1. 9. 9. 1. 1. Туран деле ала, паролун. Ой, баламдын жыны да бото. Сен андан көрөк дей. Паролун койгонду билесиңби? 1, 9, 10, 11. Чыгып айтып. Ой, жакшылап карачы эле мен. Код ушундай беле? Оо, ушундай болчу. 1988. Ашылбай тургун. Азамат, паролун билбесең ысындыр эле ачпайсың. Турчу, кайда калып кетчи. Турчу, бул угачы. Турамда жүрөт, паролун жазып койсо керек сизге. Ой, жок болтом, канча жолу алып эле жүргөн. Ачылбайт коё. Көп өзгөртүп койгон паролун. Эме тамайке? Могу мен ачпасак башка ара жок кодой. Оппа. Жинди болбочу бул тигили сындырбайсыңарбы чамаданды? Анда ачпай эле карап отур эле анда. Эми анда мындай тигил абайлап эметчи. Абайлап ачып болсун. Азамат беке. Могу мен ачпасак башка вариант жокко дейм. Кана картина? Кана дейм картина? Чемодандар алмашып кеткен окшойт. Кат бар экен ичинде. Кат бар экен. Азыр, азыр. Салам кат. Саламатсыз папа, кандайсыздар? Ден соолуктарыңыз кандай? Оорубай элеспи? Сардар кандай жүрөт? Окуусуна барып атабы? Чемодандын ичиндеги белектер сизге. Эң астындагы көйнөктү эч кимге бербей өзүңүз кийиңиз. $300 болсо үйгө продукт алып, ашканын жеткизип тургула. Планшетти Сардарга бериңиз, интернетке кошулуп алсын. Видео вызов менен сүйлөшүп турабыз. Мага сарсанаа болбоңуздар. Мен Италиядагы эң мыкты чамадан заводунда иштеп атам. Жана Азамат негизи эле жакпайт ба? Ошончо ноо жоктон мойнун кандай эле салыш керек. Ушундан көрө акча салбайт беле. Эми оорук үйүбүздү муну кай жерин илип анан?
Бұл жерде задаток. Картинаның екі бөлігін алып кетем. Ақшаның қалғанын картинаның ортыңғы бөлігін бергенден кейін берем сіздерге. Картинаны тезірек тапқа. Не, баса білесің, аэропорттан жаң шығып келеді қанда, че? Біздікін оқшыл чемодан көріп қалымын отпадым бі? Тошын оқшыл чемодан мен аралашып кетті, да? Осыл кішін тауыш керек. Сен жүнсіз ал кішін тауып, не қыласың, амай? Картымнан тауыш керек болып отпай, амай? Білесің бізді, шеф, не қыласың? Қат! Мен лишіна қорқ отым. Картымнан оқшыл кішінде отпай. Аған тауыс ал кішін? Кетті қаз, айтып беремес. Аэропортқа? Не бар аэропортқа? Аэропортта камералар бар, білесің бе? Ошол камерадан машинаның номерін алып алып тұрған іздейміз да. Сен точно ли мен ойлаған идеяны айта алдың ғой? Спасибо, мир. Итоске? Мен тетінің бір жерден көргенде олтам. Сен бір жерден көргенде ол білесің? Мен мұнда екі жерден көргенде олтам. Мен саға тамашылығы серьезно айтып тұм. Қықтан көрдің бірі? Ааа, оны мен чоу, танысы қорчыста, ұшы ұшы кек. Азыр жоқ білет. Сен де танысы қорчылығын? Келбедің бөлі сен концертіні? Қачан? Келбедің бөлі, білесің бі? Раз, два, три, раз, три, раз, два, деп, бачатаға. Есте жоқ. Жігіттер, сілер точны уақыт айтсығар бі, мәрден қарап берем бат әлі. Где-то түштөрді де, брат, күн шығып тұрған болшы. Досым, түштөрді күн шығып тұрған болшы дегенде мен саға баяқтан қанып бар қарап берем. Сен маға точны уақыт айт. Где-то үш жарым, төрт төрді олшы, брат. Досым, үш жарым бі, же төрт бі? Үш қырқ бес болшы баса. А, мынаки. Таптым. Емаз, загрузка қылайлы. 17 минутте күттірауса. 17 минут? Ова, кетті. Ютуб бару бірді мен көріп тұралы, драка бірақ. Бол бұйт табы ер, жұмыш табы ақы. Онда мен ешкті чіпелейін аз келем, а? Қаса. Алло, сауырге, қандайсы? Мен ғой жақшымын. Ашан қандайсы? Бізділе жақшы байке, біраз масылы оқылды, теге чамадандыр алмашып кетті байке. Бірақ құрып бұл оғаныз, қайра батылы тау береді саны. Әй, Азаке, Азаке. Мен сағы шеніп, ақша берсем. Сен үшін тезің. Шеребірімдай. Серьезный ирақ болмайсың. Серьезный ақша болып отқандан кейін. Емі сабырбайке сөрезінілі адамыз, болатқа байке мұндай жашылды. Бір-екі күн уақыт беріңіз байке, бір-екі күн дүйін ақшаңызды алып барып берем. Азаке. Бір-екі күн, бұйталбай. Егер ертең алып келбесең,
сені менен башкача сөйлөшөм. Баке, атыңыз тиле Саур. Саурдун жаратында болуп, Саур болуп баке. Чаң хабар берем анан. Бираз күтө турмуш, мындай жашоодо болот го баке, барысы. Сенин чемоданыңдын алмашып кеткени проблема эмес. Эгер эртең 100 000 долларды алып келбесең, мына шунда накта проблемаларың болот. Рахмат беке, жакшы барыңыз. Ачы эшикти. Кайсы эшикти? Бул машинанын эшигин аччы. А, мо турган сенсиңби? Ооба, мо аччы бул. Доска, эмне ишенип алдыңбы? Ишенип алдым деп коюп, тоңуп калдым мен. Тоңбо да. Тоңбо, уктап жатсаң тоңдун да. Уктап жаткан жокмун да. А эмне болот деген? Кирпич коюп аткам. Кирпич коюп аткан деп коюп. Эмне болуптур андан көрө бүтөйк. Номерин таптыңбы? Эй, номерин тапак турсакчы, э? Атын, фамилиясын, отчествосун, жашаган жерин, телефон номерин, анан сүрөтүн жана видеосун таптым. Ойчой. Оо да. Каякта кантип болду анан? Короче, камерадан кирдим да карадым, машинанын номери кимге карайт экенин регистратордон сурадым дагы. Анан короче, нищак полон туруп жүргөн бир дос балам бар, аты Google деген. Ошондон суроп алдым да. Ким? Google. Ошо Google'дун досу менин досум болот. Аты Яндекс. Яндекс, Яндекс. Алыштык эмес. Мен чалдым, короче, чалсам Султан деген байке экен. Бирок чемоданды алгычты эмес экен. Ал эжесине жеткизип берип коюптур да. Короче, азыр көлгө айда жүгүп кеттик. Көлгөбү? Оо. Сен точно мен кылайын деген нерсени айтсаң го, базар жок, өсөсүң, өсөсүң. Өсөсүң, өсөсүң дебей кал, э? Макул. Болду. Урушуп кетет ото. Берчи акча бензинге. Менде каякта акча? Мен деди бензин мүлгө чейин жетпейби? Мен сен даана типсиң го, э? Сен эмне боомдон дальше эмне пешком тапит эткен атасыңбы? Мен сага ошентип айтып атам. Болду да анда, жөн эле айтып кой да. Жок болсо жок деп. Жок анда? Жок менде дагы. Жок. Эмне кылабыз жок болсо? Мо телефонуңду жалка таштап эле анда, өлүк телефонуңду. Кандай өлүк телефонуңду? Ошондой эле өлүк телефонду. Давай анда могу тирүү телефонуңду таштап койбойлу жалко. Алдын таштаганга болбойт. Меники да болбойт, алдыга шеф чалат. Мага деле чалат шеф. Сага чалбайт, алдың мага чалат, тем более бирөө подарит эткен алдың. Ким? Ким деген ким? Давай лучше могу саатын таштап коюз. Таштабайсың, эмне? Эмне таштагың келбейт ау? Же мен эмне таштап жүргөн күндөрдү унутуп атасыңбы? Же эмне битирленип атасыңбы? Ташта да алдыгы саатың, эмне же эмне западло болуп атабы, жалко болуп атабы алды саатың. Ташта да. Таштай аласыңбы эркекче? Таштай аласыңбы? Таштап кур да. Же эмне эмне тиктейсиң? Таштай албайсың, таштай албайм деп айтты. Таштай аласыңбы? Таштай аласың. Жаман шүпшүктүсүң, э? Ким сенби? Сен. А, сенби? Алтыха. Питание ала келчи, атышкер. Ала кел, эй. Саламатсызбы? Кутмандуу күнүңүз менен. Саламатсызбы сизге дагы. Кайсы? Кара Форестерби? 92. Канча коюп берейин? Эме, бизде деген акча жок болот эле. Анан могу сатты залогко коюп турупчу.
бензин болса болот, эртең кайрылып алып чыгып кетебиз. Оо, жок, жок, жок. Сондай болбойт да, бизде бүт компьютер, камера дегендер бар. Кечинде отчёт беребиз да. Мен ломбард же магазин болсо макул алып коймок. Чын тарынба. Ол сатты албайт белең, брат. Оригинал сатта, жамансы деген. Улагында 25 калган да. Азыр сен алам десең, оң көрөт элем. Рамансан? Чын оригинал бу? Оо, Пекинский экен, э? Оо, Пекинский. Кытайлар кыйын эле негиз, э? Кытай чыгарган эмелер жеп ичип атпайсызбы? Биздин кичинекей Кыргызстандычы. Кытайлардын 89-дары келип эле басып коёт. Ишенесиңби? Ишенем. Ишенсең анда 4-кө бер, алай. Болобу? Макул. Атайын саат алам деген акчам бар болчу да. 4000. Азыр. Мына аякта 4000. Ой, 2000-ге бензин куюп кетпек коспу? 92, э? Э, 92. Хорошо. Хорошо, куюп коем. Карточкаңыз барбы? А, жок карточка. Анда өзүм карточкам өткөрө албаймынбы, болобу? Болот, конечно. Рахмат. Болду, э? Болду, мен. Жакшы барыңыз. Все макул. Рахмат. Рахмат. По плану. Завтра она будет у тебя. Да, самое главное, приготовь мне деньги. 70 тысяч. Ты кимди эле аңдып отасың сен? Эч кимди аңдап эле. Я сен танцага чогурган балаң барго? Ошону көрүп калам жаңы эле. А, кой, дежавю болуп кетти. Дежавю дейсиңби? Дежавю деген башкача. Тамаша, сен билет бекенде эле сурап жатам. Эй, кан айтчы дежавю деген экен. Сен калп эле менден сурамыш бол, билип алайын деп атасың, ээ, шакал. Айтпайм мен. Келдим аке. Азаке, мына. А, ошо көрдүм. Салам алейкум. Оп. Жакшы, жакшыбы? Бираз кечип болмокчу аке, кечип болуңуз. Эй, бат. Мен картинам кайда? Бизде отосуп эге. Табабыз, сарсалы болобуз. Эми табылба чын эле шаар дейсизби? Кудай буюрса да. Буюрса эй. Аке, башка маселе боюнча келдим. Балай. Мен тиги баягы картинамды чет өлкөдөн алдырганда бирөөдөн 100,000 доллар алгам да, каскач. Ошону суроп атат, берер депчи. Мында болбой эле. Сиз мага 100,000 доллар бериңиз, анан мен карсты берерим эле, картина келгенде сизге жарым акысына берем. Ай, Асаке, Асаке. Мен сага 100,000 доллар азыр. Жарайт. 120. Окей, болбой калат го. Мен деле үй бүлөнү багайын деп, мен деле сизге окшоп тиги Гавайга барып эсалайын деп отурмун эле. Ашып келдиң Асаке. 120га келем багасы. Жок дегенде 130 кылыңыз баке. Жок. 120 бир тиген ашык эмес. Бир чал болбойм экен да. Бир чал болайын.
Жолду алып. Шаф, жакшы жаңдыктар бар. Не жаңдыктар? Мен аэропортко барып, камерадан карап, машинанын номерин таап, тиги. Таныйларын алып койдум. Жашаган жерим бүт. Видеолору бар. Фамилиям, отчествосунан бери, телефон номери да чейин. Жакшы. Шума. Безге мойдон барасыңар дагы. Картина аласыңар да мага келесиңер макулу. Каякта экен ал картина? Чабалданды болсо көлгө жеткизип бериптир да. Аз ошо биз көлгө баратканбыз. Безге мойдон барасыңар картинаны алып келип мага чаласыңар макулу. Все хорошо, шеф. Эме шеф, шеф! Кандай тааптырмын, жакшы тааптырмынбы? Шума, шеф картинаны алгандан кийин мага чал макулу. Давай. Безге мойдон барасыңар. Хорошо. Жүлден чыкпай калдым эке. Дарынып калдыңбы? Болду, бир сен айткандай болсун, 130. Майбаев эке, мында алып алу. Мен сизге картинаны алып келип берейин дагы, өз басымдан алыңыз. Тарымаңыз, ушундай эле кылабы. Мен кичине баягы сизге арзаныраак кылып берейин дегем да. Картинаны алып келип берем, өз басымдан алыңыз. Ой, Асаке. Чалам байкен, эске чалам. Асаке, бай бала. Эмне жеттик бе? Аз мындан көлөгө жарылып калган окшойт, жардам берип коёнчу. Кандай анан врачтер? Да нормально. Аласың каяка ортосун? Да и вот бабушки ехал поздороваться. Жото угус. Жакшы, жакшы, салам айтып кой. Мен да чоң апама учурашып коюшу керек эле, канчадан бери бара элекмин. Да, а ты-то куда ехал? Мен бир жумуштар менен тиги аэропортко чабадандар алмашып кеттим. Ушул мен. Значит, чемоданы перепутали, да? Ичинде балл картина оор болчу. Ушу балл картинаны алып келиш керек көлгө барып. Ну, Шума, ты без приключений не Шума. Рахмат, рахмат, спасибо. Все, брат, до вас. Звездёвство. Бул жана чогу тансык барчумун дебедим беле? Ошо бала экен да, прикинь. Доске, бул досуң менчи? Бир күндө үч жерден жолугуп атабыз. Ошо тоолордун арасынан карасаң, бул совпадение эмес, доске. Бул жер что-то башкача болуп атат. Мен аны точно бир башка жактан көрөм. Анан эмне деген атасың? Ушу сенин оюң жаман, э? Жөн эле чоң апасына учурашканы бараттыр. Же өзүң учурашып койбойсуң чоң апаң менен? Калп эле мага детектив болбой. Балким сеники туура. Кандай балким сеники туура? Меники эле туура, делдең алтуха. Делдең дебей кал, дондок. Дондок дебей кал мен, макулбу? Эмнеңе турган эмесе? Туш сен! Туш жүрү!
Мен сасын бірге. Ай, жақсы қандай. Бізге бишер бойынша келдім. Сіз маған бүгін 100 000 доллар беріп тұрмыз. Мен сізге бая айтқан картинаны кешін алып келіп беремін. Ана қалған көлде 3 гектар жердің документін осында бересіз да. А мен просто ала картинаны біреуден ақша алып тұрып алғанмын да. Соны беріп керек болды сұрап отыр. Ал сіз ана акционға ұқсас қайрат. Соны баға сатасыз. Азаке, мындай іштер болбайды да мындай. Сен бірінші маған картинаны алып кел. Мен саған 100 000 долларды берем. Ана тек көлдегі 3 гектар жердің документін берем. Ошол менен бүтөт. Азаке, өзі жақсы эле боласың. Жақсы адамдар өзі эле асыл калдық. Ошондуктан бир үстү капа кылбай жакшы жүрөр эле. Я, біз! Біздеген кім? Біз, Алтынбек Қазақбаев, Бешін Әлиев, Шұңқарбек. Сіздерге кім керек? Атаң бар ғой? Атам тауда. Апаңшы? Апам қамаққа кеткен. Анда ач есікті. Апам есікті ашпа деген. Ашты отамаз, бірте ашу ғой. Дос, досым тамашылады. Сен атың кім? Сардар. Сардар, жақсы, мен Алтынбек. Сардар, сен Италиядағы жодарба кеңші? Бізге деген чемодан бер үйген. Ошол чемоданды сага алып келдик. Ичинде деген апаңа көйнөк, ак жагынан сага деген планшет бар экен. Ооба, планшет. Ача иште. Азыр ачам. Ишники болгонун алдаган билбейсиң да. Кыргыздарда жакшы сөз бар, билесиңби? Жылуу сөз жыланды уясынан алып чыгат деген. Сен ошондо жылуу сөзүң менен кичинекей сөл жыланды ийненен алып чыктыңбы? Ача. Эй, кандай? Сардар, сенби? Кандай оо? Эй, Сардар, моо чемоданчы? Италиядан берилген байкенин чемоданы. А көчө алып келип берген чемодан, ал биздин чемодан. Өкү алмашып кеттир. Ошол чемодан каякта? Аа, алдыга окшошпу? Ии, ушул окшош. Ушундай окшош. Азыр турчумуз. Бул. Шакта эле окшойт да. Ана картина? Ана апам жездем өрөмдү алып кеткен. Апаң телефону барбы? Апаң телефону бузук. Туу. Неме? Жездең акшайт? Балчыда. Балчыда? Адресин билесиңби? А? Адреси кандай? Ташрабат көчөсү 45. Ташрабат көчөсү 45? Ташрабат 45пи? Эй, жүр кеттик. Чай ичип кетпейсиздерби? Чай. Чай ичип болбойлу. Бас кет, карта чай.
точно ушлый бей. Ой. Ташрам от 45 тот подули. Сөттер өчу кәні ұқты қолан ұшыты. Есімін дайғыламай. Қандай өз үшіне келіп картинан алып шығайын. Сен бірден осы ешікті алып тұрсан, бірден осы екі жол ұшқырып қолмай қолма. Ей, ұқтың ма? Ұқтың, ұқтың. Давай. Ова балам бұл мен, ұқта-ұқтай ғой, е? Мен өз башқа жоқ қалған. Ова орып қалқыз мұнай ғой. Жат-жата ғой. Ah!
Вот это. Шашпалай дөр бізге? Деме жана газ жылуған. Базар жоқ. Қаша жылу олды? Жана жылу олды мен. Ой че? О. Базар жоқ, сен типсі. Бірек че, газын жылу олды че. Телефонымды сиденьян алына түшір олдың да. Айфонымды? О. Ешті көвайт картинан алпар берсек саған, шыстой сүн бойын жағысын алып береді. Тоқшын алып береді? Тоқ, конечно алып береді, мен картинан алып бер. Шеф, қандайсыз? Не қылатасыз? Не қыласың мен? Сілер не қылатасыз? Шеф, біз картинаны таптық! Жанарда ау? Оо, мұна біз көлден шығы отауыз, баратауыз. Шұңғар, алтуға малатсы, жақшы ешқылынар. Неме? Ем безген мойындан мен үйіме келілі түз мақылу? Со, хорошо, шеф, ертең мен барып қалауыз. Давай, түз келілі. Демет, шеф, біз сізді жақшы көреміз. О, мен да сілер жақшы көрім, давайте. А, шеф, шеф! И? Сіз мен бөлім боласы турау? О, шума, сен мен бөлім боласы, давайте, үйге келді. Со, хорошо, шеф. Мне ұйқын келі отау? Оғым ішіне біраз ұқтылайынша. Жатса, бір история айтып беремін? Эм, история емес бұл, реалнейлі ауылғын оқиды, өзім оқиым. Тайкем, короче, көлге келі сұрышында деп жақырып болып той жұмыштар менші. Мақыл деп шардан шығып, өзім жалғыз болшы. Амушын әлі ғату кетпірді сен бір. Қызыл, бір нәрсе көрінді кішілі кетші.
үлкен, мен жақын барып, дәлінен бұйырсам. Құзыл көйнек үшін аялыш, аял оқшыш кілдей мошығы. Түрдің ой, құзыл көйнек үшін, неже бір қол тосып көйіп, бәлтек, о, жүрім түш қалды, бірақ қалшылап қалып жүріп, о, шоқ болмын, бет барады өлі. Тоқтау өт көт қолымда, бұқты өт көт қолы, жүрім түшіп. Ан, ен жердің өкет барады, мен бір естеген ше. Қалтыра отырмын, ошын байыра қойлы ойнам ше. Өндей, ақыраның өзі отырып, ақыраның өзі отырып, артым өт тұтты да. Өзім өнде тоқтап қалды да. Өзім өнде тоқтап деп, не қалар мен бәйтші. Өт тұтты. Өйтіп қарсам ше. Өстеке жоу өкен өкен өкен. Жүрегім түсіп қалды. Анда ұқтау аса, брат. Емін жақсы жатты қойшы. Құрсағашты бірдеме жоу қойлу. Чидап тұр еме? Шефке жол картинаның беріп қойынан шашпай, көңілік тоқ питания қырмайыз да. Мен қой че, брат, мен құрсаң башта нерв болу өрім білесім қой. Нерфтенбек ішіне чидап қой че еме? Сен анда отырып тұр мен ішіне кіріп бірдеме жеп шыға алайын. Менде де құрсаң башты, менде де жеп шығам. Анда картинаның алу алды ля безопасности. Картина машинаға ля қалтырып қой бөлі. Алу алды еме ма? Ал қойдың ғанып шығауыз біз. Сіздер мені аз шыққан тазың ғанып? Жоу, біраздайын шығауыз. Біраздайын осы, тұрып тұрсын біраздайын, мен де шығам. Ө, біраздайын сені іздеп жүріп бірек, ал қойшы давай азыр. Е, чиліші, не олды саға е? Қандай чиліш? Е, дондық, не олды саға? Е, кім дондық, бөлкі? Е, сен дондық. Қармашып сен жүрдің бі Сен аны сүйдің бі Ол қармашып жүрдің бі Ал нолып күйдің бі Сен аны сүйдің бі Так, о, түшіні қат жазғыла Қандай болды, не болды Не болып мұшташып көттіңдер Бар төкпе чашпай жазғыла Баке кетші қолға жұмысты, пожалуйста Біз мұшташайдың әлі дегенмес біз Алар өз лөбіс мен мұшташ баштады байке. Пожалуйста, кетші қолыңызшы байке, кет өрелші. Шыны қатжа, санан кетесін. Байке, ансы жоқ өле кет өрелші, пожалуйста, байке. Мира жұмысты маға өрелші, байке. Сен не елі ойтасың? Тұрмалар, тек қабар, кірісі алач. Анан сөйші өз. Тықла. Шын ойып қаланды баладам, шын түйле. Салмас па? Салмачылық? Кем бұл? Біз милициядам. Шұқармай Алтынбек көчеде мұштап жатқан жерден балдар қармап келіштір. Сіз шефі боласыз ба?
Жок, шеф мес, бөлөсү болом, бөлөсү. Эми шефи болосузбу, бөлөсүзбү, тайкесизби, мага баары бир. Бирөөсү киштеке балада ыйлап жатат. Келип түшүнүк кат жазырып анан алып кетиңиз. Аз, аз бакам. Байке үстүңүздө бирдеме турат. Эмне? Байке үстүңүздө бирдеме турат. Кач. Муштуудай тартылган сүрөт экен. Муну тарткан эмес, муну колго тиккен окшобойбу? Базар жок картина экен, братанбыз, э? Я канча айтам, ушу базар жок, сазар жок деген орусча сөздөрдү унутпай, мукура кыргызча сүйлө. Кыргызча сүйлө деп канча айтам, э? Укмуштуудай кооз тартылган сүрөт турбайбы демейсиңби? Эмне сүйлө? Таза бала кезден эле ушундай сүйлөп көнүп калганбыз го. Бала кезден эле? Эй, чоңой алдыңбы сен? Я? Балалар жок, балалар жок. Кедим, кедим, браво. Ак сөз, ак сөз, кеди, кеди. Болду эми таза дирдилеңдеп кетеби мүмкүн? Мен. Бол. Болду эми? Болду, болду. Эй. Картошка, пияз же жумуртка. Бир нерсе курайык алмы, сыналы көрүп турайын. Эй, братан Элла. Эй, жаңы эле питание кармап келдиңиз го, эй. Эй. Жүлжүк. Курай кал дегенде курай калбайсыңбы? Ким айтты мен жүлжүк көз деп мактым? Эй, мен айттым, налазаң дайыр жол айтам, жүлжүк көз. Жүлжүк көз? Жүлжүк көз. Эй, братан. Ашу жерде сен болбогондочу, башка бирөө болгондо. Вей, мындай элечи. Бет менен проектке жерге заң сайып турчу үстүнө. Дэң-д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 эң билет алат элем го, вей. А койчай. Болду да анда, жазай кал да. Тур, курай кал. Жүлжүйбөй мага. Сен мага жинин келтирип уруп атасыңбы? Эшик жабылбай калыптыр жакшы. Тры. Жүлжү турамыз. Бартамбы бе? Валентина! Шевченко! Кыргызымдын кыздары азаматтай. Кыргызымды желеген желбирет. Жүйөпсинен мушташып атат кыздар. Сен мыякта тамак сап жүрөсүң. Ким экени? Валя, Валентина Шевченко. Ал деген орус. Эй, орус болобу, Кутай болобу, Лихтенштейн болобу. Главный жүрөгү кыргыз болуп атпайбы, жүрөгү. Туура айтасың, братанстан. They're even better than that. I mean, they take it to another level. It's amazing how with the head, Joe, you can really control your opponent. Kim ekan, eshikti açtı, Kosta. Oh yeah, you get that plum clinch. Мен эшикти ачамбы же тамак тазайбы, тазап кырасың го, братан. Сен эшикти да ачасың, тамакты да азайсың. Аш дегенде ашчы, тур. Здравствуйте. Можно зайти? Здравствуйте. Нельзя. А что случилось? Давайте я зайду и все объясню. Ким экен ал? Орусча сүйлөйм, кыргыз экен. Кире берейин деп айткан. Кирсиз. Заходите. Добро пожаловать. Чувствуете себя как? Общаемся. Спасибо. Мен Чеку. Я Адлет. Мен Костя деп койсоң болот. Очень приятно. Я Арген. Биз да аябай кубанычтабыз, Арген. Не болду? Неге? В общем, когда я был на парковке, на вашу машину картину поставил. Выхожу, а вы, оказывается, уехали. Эй, вы в смысле уехали?
Сен кыргыз эле балкенсиң да, кыргызча эле сүйлөчү. Жит. Макул. Макул, мен уна токтомо жайында сиздерлердин машина үстүнө картина койдум. Оңго карадым, солго карадым, сиз жок. Көп күттүм. Ошол картинаны алайын деп келдим. Жана сүрөт меники деп болот. Мен кайдан билем ал сүрөт сеники экен? Балким эртең дагы бирөө келсечи мага. Оңго карадым, солго карадым, өйдө карадым, картина жок десе мен эмне дейм? Жок, мен. Кап жок. Чын эле меники картина. Сен көзүң башка чогулуп атат. Ар бери алаңдап эле өзүнчө эле бирдеңени айтасың. Ачык эле айтпайсың мындай. Меники эч качан калп жок. Өзүнүн үзүлө бирдеме болот. Биз кайдан билебиз? Балким калп айтып атасың. Брат, давай я на русском объясню, а то кыйналып кеттим. Магул, магул, мен да кыйналып кеттим. Я эту картину должен отдать одному человеку. Он мне за нее даст 70 тысяч. 70 тысяч? Аз сурет пиздик олуп калбады. Турачын эле мага. Ну как, ну это же картина к вам случайно попала. Нет, брат, случайность, не случайность. Турай там, брат, Питер, брат. О. Хорошо, давайте так сделаем так. Я забираю деньги, и из них вам отдаю 5000. Кулан жатой. Сюда жолок. Биз чечиштик, сүйлөштүк. Биз макулбуз, бирок акча алган жакка биз сен менен чогуу баралы, эркек чогуу. Макулсуң? Барокко. Машина кана? Түнөдө. Эй, ал тоо кашума. Мен алаңдап талаңдап отасың эле. Кана картина. Эй, кана картина. Биз Алтынбек болуп келатканбыз. Ал Алтынбек болуп келатсак эле, мол курсагым ачты дегенден токтой калганбыз да. Анан токтой калып. Жөн сүйлөчү. Анан токтой эле кафеге кирип чыгалы деп картинаны ала түшкөнбүз. Түшүп баратканда эле бир балдар менен мушташып кетип, бизди ошентип милиция сабап кетип калды. Жөн сүйлөчү, жөн! Нерв болгон. Кана Алтуха. Шефти, картинаны бизден башка дагы бирөөлөр издеп жүрүптүр. Анан? Ам болсо деген көчөтөн бери бизди аңдып жүрүшкөн. Анан? Картина ошолордо. Эй! Эгерде бүгүн кечкеге чейинчи картинаны таппасаңар, мен Сабырбайкага акчаны бербесем, ал менин үйүмдү алып койду. Кайрда ал менин үйүмдү алып койсо, мен экөөңөрдүн эй! Чыныңарбы? Э? Тапкыла дагы картинаны. Мишка, эмне мени пасталга алып атасың? О-о-о! Да, я один. Давайте картину. Я зайду и выйду. Отлетел? Да. Эрч! Эти лананы! Эти чрэ! Мен ушу таң калам да, орусчаны без акцента таптак сүйлөгөндөрчү. Базар жорж буш, братан. 5000 сом нормально сындырып кеттик, э?
не лаус? Сага бир 2000 сомго жын салалык тыйының эскирди. Э? Мага 2000 сомго бир ботинка алалы. Тура, тура. Толкна шура. 1000 сомго питание уралы. Жаңы эле питание уруп келип атабыз го Сен бакан сууп койбойдуңбу? Эми айтып койбойдуң сен. Эми сен коюп турбайдыңбы? Болбойдуң. Эми коюп турбайдыңбы? Ана? Дальше сонин орос мен сен чачың бир алып коеюн. Чай, кофе, без формат? Нет, спасибо. Я тороплюсь. Вот картина. Саша, тише. Вот. Гель. Вот. Азер. Мына бул жерде экөө сүйлөшкөндө 70 000. Ладно, я тогда поехал. Болду, жолуң болсун. А можно вопрос? Ага. Почему все так сильно хотят заполучить эту картину? И почему она так дорого стоит? Бул сүрөттүн өзүнүн тарыхы бар. Бул 14-15 кылымдарга таандык. Муну Азимбай деген сүрөтчү тарткан экен. Жөн эле тарткан эмес. Мындай көрдүңбү? Бышык жип менен бекем тигип чыккан экен. Ошон үчүн бул ушул боюнча сакталып калыптыр. Азыркыга чейин. Башкалар муну эмнеге издеп жүрүшөт мен да түшүнбөйм. Бирок бул сүрөт мен үчүн абдан маанилүү. Себеби бул жерде менин чоң атамдын чоң атасынын чоң атасы бар. Мындайча айтканда менин 11-нчи атам. Это который справа или который слева? А, жок. Мына моу артындан. Ладно, я тогда поехал. Мейли, жакшы. Рахмат. Жакшы бар. Канча берди я? Доллар бекен 5000. Доллар мен айтып отурду дебесин. Филика Британиясында сен. Эч кимге билгизбеш керек экен. Короче, ойлонуп койдум. Мага машина алып буйурса. Короче, орду бар, чечеп жүрчү. Эч кимге толук бербе. Эмне орду бар, машинаби? Сен эмне кылгансың? Көч айфонум жоготолмун деп турмун эле. Кайсы жана чоң таңсык бардык деген балан кылабы? Ооба. Ошол азыр айфонду тапкантам. Сен эмне кыласың айфон табылса, тигин таппайсыңбы? Айфон табылса, тиги да табылып атпайбы? Машинабы? Машинада да, базар жок. Анда кайсы келип турайынчы. Эке. Англисче кантип кылчу эле? Рахмат. Скамонун бир жолу барсам. Аласызбай турчу эртеректе болобу? Кебетең кантат? Могу бир жолу карап кой болду дагы мурат.
Это не он, это он сюда. Пойду. О, пойду, лека. Качан чыгат эми? Эми лайктан билет эми чыгат азыр. Эми качан чыгат деп туруп эрмек билет бирок. Эми чыдап турчу доке. Эми урсаң ача баштайм мен курсам. Эми менди эле урсаң баштайм чыдап турсаң. Сен ашказаның кичинекей эмес болчу. Эмне кыл деген турасың? Бирдеме жоболбой эле мен бар бирдеме алып келе койбойм. Туруп турчу доке. Ошо. Эй, тыңда. Тыңда, тыңда. Эй, тыңда, тыңда. Жүр кет, тұр. Үнім шығар өлі. Ей, мен бірінші бақ бүліскі тартам, сен барып тұрмын, оны пиздет қылып қорқып тұтпайым ба? Бәқтін алып шығып тұрып бұ? Оға! Ошын әті айтпайсың, үнім шығар өлі. Мен сәл жамдан берім, мен өлі. Үнім шығар айтам. Шағыз молға бұл. Кетіп, бір, екі, үш. Қарам алдың ба? Қарам Қойыр қой че? Мен жинде олдың ба? Қойыр, қойыр. Қойыр, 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 амай. Меня попросил достать эту картину. Человек по имени Байбек. Он обещал мне за нее 70 тысяч долларов. Просто мне нужны были деньги на операцию моей сестренки. Поэтому я пошел на это. Каяқта операция? Қалпайт па че? Қанчан жылы қалпайт отасың сен? Я уже отдал деньги врачам. Шынмай мен саған? Операция закончится через 2 часа. Ты мне должен поверить, Шума. Ты же помнишь, как мы вместе ходили на танцы? Помнишь, как мы все этики на Норус бачату танцевали? Помнишь? Мы еще тогда весь зал порвали. А ты еще штаны порвал. Помнишь? Еще сестренка на репетиции приходила. Улыбалась тебе. Ты должен мне поверить. Если б не операция сестренки, я бы так не сделал. Кетишпой, брат. Сен не брок, мен тура тушим, брат. Ал картина меник мес, ал бар эсминде, брат. Чогу бийлегендерибиз, чогу бачатта бийлегендерибиз. Бирок түшүнчү, ал картина меник мес, брат. Ал менин бөлүмдүкү. Бөлө это кузен, брат. А кузен үчүн мен өлөм. Сен түшүнүп атасың, брат. Ал картина сага акча берген кишиники эмес ал, брат. Түшүнсүң уже, түшүнсүң болот, доски. Ал картина меники эмес. Шеф болсо үйү жок калган да, атамай. Шеф үйү жок калат. Сен жөнүнүн адресин айтып койчу каякта экенин, биз ошо өзүп барып алып кетебиз.
Айт койч, брат, пожалуйста. Улица Алтыбакан 45. Алтыбакан 45? Да. Кетиш кой, брат. Рахмат. Стрёнкан жақшы олып кетсін. Сен де мен бөлімсін, дос. Удачи, кузен. Точно? О, келдик пе? Эй, мен келгенден качып кеткен жок макул. Сен өзүң качып кетпе, ошо мага айтып коюп. Макул. Эй, андай келдик пе? Келдик ала. Кой турай. Анда 1 2 3. Не 1 2 3. Жөнлө 1 2 3 келдик пе? Üstüne çıkıyor, bir çıkıyor lan. Baştan aşağı.
Асхат, неле думбурду отдай? Асхат, не олды? Асхат, не олды сана, эй? Асхат, тур, эй! Асхат, тур! Эй, эй, тоқтоға! Жылдыз болып жаңғандай, мен сені. Операция прошла успешно. Все хорошо, состояние стабильное. Поздравляю вас. Она спит на данный момент. Все хорошо. Я могу сейчас зайти проведать? К сожалению, вы сейчас не можете. Ей нужен покой, и вам тоже посоветовал немножко отдохнуть. Отдохните, хорошо? Өз қонысы, бірақ бүйтіп қойдымақша. Бірақ, лаген мұнсында тойын алып келдімақша. Бәдіңіз. Қойымды қамыш. Жігітті намыс өлтіреді. Айтылған сөз, атылған оқ. Жігіт болғандан кейін, сөзге тұрыш керек еді. Құралы? Құран, құран. Құралы қандап көрші керек еді. Кексін. Кексіңіз. Дағы осы құты тұрма. Кексіңіз, а. Рахмат, сауыраға. Рахмат, кетсеңіз. А. Лаке аға, сау. 100 мен, толығында. Есім толығы? Кетсеңіз, кетсеңіз. Рахмат, сауыраға. Жақшы оңыз. Қойшыда? Ей? Братан, сені кіндей машына ле, сені кіндей машына дейшілін тұрау. А? Ей, машынан құт болсын. Рахмат. Дөетін құт болсын. Бұл машына саған. Өзімдің машынамды саған білік. Алдыған шамал ғана өтіндір. Сен бұл машынаға татық тұзым. Жинатам. Толқымынан ба оңды, толқымынан. Сені кі? Бұйрызым. Молодец, татық тұзың әңгімейсі. Е, братайын, мен алдап көткен жоқсың бұр? Шынды ол бұл тұл. Сойны қайда, сойныңден жолы ол. Бай, толқымдан бай ма? Жолдарчы, қандайсың алтыным десе? Ден солықтарың жақшы бұл? Ай, өткенде белектеріңдің барын алдық, рахмат алтыным, рахмат. Ай, түмелі семірі алғансың қо? Емілбі түм, ай?
Тете артындагы тигил жылаңаштар ким? Азыр мен жумушта эмесмин. Аз мен Качкадан апа машыгып атам. Буйурса жакшы менде бардыгы. Жакында барам сизди келинди кылам. Я? Келинди кылам дейсиңби? Эго кой. Деги кыргызбы? Ооба кыргыз. Барганда көрөсү апа. Ии кагылып кетейин десе ай. Анда биз даярдана берели тойго. Макулбу. Мен айтайын тигилердин баарына. Мен кармак окуй. Байке катын алган тасызбы? Салам алейкум, Айбек. Ким бул? Алло. Айбек, мен жакшылабык. Жакшылабык мен. Мындай мүмкүнчүлүк экинчи жолу калбайт. Эгер картинаны алам десең, 500 000 доллар даярдап ачам. Сен кимсиң? Алло. Кыскасы 500 000 доллар даярдап чалды өттү, Айбек. Мен картинада сен чоң адамдын чоң атасынан чоң атасы тартылган билем. Түшүндүң окшойт э мени? Алло. Алло. Намыс өлтүрөт. Айтылган сөз атылган ок. Сүйлөгөнчө сөз сенин кулуң. Сүйлөгөндөн кийин сен сөздүң кулу. Азыр кээ бир адамдар сүйлөй берет, сөз беришет, минтип беребиз, тинтип беребиз, мындай кылып беребиз. Бирок сөзүнө такыр турушпайт. Жигит болгондон кийин сөзгө туруш керек. Жигит болгондон кийин намыска бекем болуш керек. Шеф, бияка биз эмне келдик? Тетиги чоң бакты көрдүңбү? Ошондон баштап тетиги кичинекей кара бакка чейин 3 гектар жер биздики эми. Эми? Эше 3 гектар жерди биз эмне кылабыз? Нукура кыргызча этнокомплекс салабыз. Бүткөл дүйнө жүзүнөн келип бизден эс алышат. Кыргызстандын кооздугуна суктанып, кереметтүү Үсүк көлдү көрүп, кыргыздын кең пейил экенин, конок пейил экенин көрүп кеткендей кылабыз. Ошондо ошо партиядан чогу сиз болосуз да? Мен анда сиздин замыңыз болбоймунбу? А менин замым Алтынбек болот. Кандайча сенин замың?